Mata upo se fuluono, o le paseka manisi tausaminga. Ia e tausia le masina o apipa, ia e whaia i le paseka ia Yehova lo watua. Awa le masina o apipa na au mai o Yehova lo watua, i le bona i ai kupito. Ia e whasia le paseka ia Yehova lo watua, o mamoe, mapofi, i le mea filifilia Yehova e tuailo na suafa. Awa e te ai ai whaatasi ma areto e whaafefeteina. O aso e fitu e te ai ai whaatasi ma areto e le whaafefeteina. O le areto o le tinga. Awana whaata alise o na e sauna i le nuo ai kupito. Ina ia e manatua le aso na e sawaina i le nuo ai kupito. Ia so uma o lo wolanga. Awa fo ina ilo ia te o e sina mea e whaafefeteina i lo nuo malava. Io naso e fitu. Awa fo ina i whaatutoe o i le tae ao sine tu whaanga. O mea na e whaitaulanga ai le afi o le aso mua. E le mawhai o na e whasia. Le paseka i se tasi au a ai wa fo ina mai i ovalo watua ia te oi. Taulawa le mea filifilia i ovalo watua. E tu ailo na suafa. O le mele e te whasi e le paseka i le afi. I le ngoto o le la. I ona pona e sa waina i ai kupito. Ia e tunu foi. Ma e ai i le mea e filifilia i ovalo watua. Ao i le tae ao na e li liu lea. Malu atu i ufale ie. O aso i ono e te ai areto i le whaafefeteina. Ao le aso fitu e whai e le whaaputuputonga ia i ovalo watua. Awa e te whaia ni ngaruenga. Ia e Faitauina ni vai aso sae fitu. E afuona e Faitau na vai aso sae fitu. Ina ua fato atu le seli saito i le saito o tu. Ona e whaia i leo le tausaminga o vai aso sae ia i ovalo watua. O le taulanga e te loto ina whai. E te avatua. E pe ona whaamanuia o i ovalo watua. E te oli fo ilu mo i ovalo watua. Le mea filifilia i ovalo watua e tu wailo na suafa. O oe malau atali. Malau a fafine, malau o ona tane. Malau o ona fafine. Ma le sale vi o ilau a ai. O le tangata e se foi. Ma le wau matua. Ma le fafine wa otila na tane o iate oe. Ia e manatua foi. Na fai oe ma au auna i ai kupito. Ia e ana foi e fai nei tu la fono. Ia e fai le tausaminga o fale apitanga i o naso e fitu. Pe au mona whaaputuina o au saito ma lau waina. E te oli foi lau tausaminga. O oe malau antali, malau a fafine. Malau o ona tane, malau o ona fafine. Ma le sale vi, ma le tangata ese. Ma le wau matua. Ma le fafine na otila na tane o ilau a ai. O aso e fitu e te whai e le tausaminga ia i ovalo watua. I le mea filifilia i ova. A wai whaamanuia o i ovalo watua iau mea uma e maua mai. Ma mea uma e whai e i o lima. E te oli ai lava. E tai atu tolu i le tausanga o nei loa tane o malava o ia te oilu mo i ovalo watua. I le mea filifilia e ia. O le tausaminga o areto e le whaafefeteina. Ma le tausaminga o vai aso sa. I le ma le tausaminga o fale apitanga. Awa foina i loa se isi ilu mo i ova o le aisa na mea. E taitasi le tangata e tusama mea o ia te ia. E tusama le manuia o fo ina mai i ova lo watua ia te oe. Ia e tofia mo oe ni se fai ma whaamasino mo fai pule iau a ai uma. Ua fo ina mai i ovalo watua ia te oe. Iau i tu a inga. La tau te whaamasino fo i le nuu ma le whaamasino ngatonu. Awa e te whaapi o ina le whaamasino nga. Awa e te whailonga ina se tasi. Awa fo i e te talia se mea alofa. Awa o le mea alofa e whaatau aso a i mata o e popoto. E whaase se ina i fo i o upo e a mi o tonu. Ie e tau sisi lava i le mea matua tonu. Ina ia e o lai.
Ma e whai mau le nuu ua fo ina mai e Yehova lo atua ia te oi. Aua e te whatuwina se tupu o asaira. So se tasi la au e la tāne le whata Faitaulanga Yehova lo atua. E te whaia mo oi. Aua fo e te whatuwina mo oi se tupua. O le mea ino sia Yehova lo atua.